ya qızlar? Soñ, şaqalar bitti. Ne oluya? Añlap Biz olamayıq. sizni yoq eter. Nasıl ya? Şou-programmağa biz çıqar. Añlatın. Monopoliya bitti. Elvira, başla. Kim birinci, sen ya da sen? Toqtañ! Toqtañ! Aytıñız da, kimse ölmeycek! Kimerde biz şaqa etemiz. Yoq, qoşmağa istedim, aslında bu şaqalarnıñ uydurılması qolay bir iş degil. Razısıñmı? Elbette. Pek qıyın bir iş. Eger de inanmağanlar olsa, repetitsiyağa davet etemiz, er şeyni körersiñiz. Pek qıyın şey. Er şey ömür. Ömürden almasañ, menimce, Külünçli olmaz. Мы целый год, честно говоря, ждем такого рода мероприятий, долгожданных, качественных, с атмосферой, соответственно. Ну и, конечно, ожидания очень высокие. Я надеюсь, что в этом году будет, как всегда, все на высшем уровне. Olsun qısmet olsa, Qırımda yaşa beş, altı, yedi, on, 30 olsun da keleyik qısmet olsa, Qırımda yaşayıq.